Турчы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнад Аланы минӕвӕрттӕ ацы бонты сты Цӕгат Ирыстоны. Сӕ фыдыуӕзӕг фыццаг хатт нӕ бабӕрӕг кодтой. Ныр сӕ нысан у ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы райрӕзтыл, стӕй ӕгъдау хъахъхъӕныныл удуӕлдайӕ чи архайы, уыдоны схорзӕхджын кӕнын. Ныр, хъыгагӕн, не взаг, нӕ культур, нӕ истори, не гъдау фыддӕрӕй-фыддӕрмӕ цӕуы ӕмӕ не ппӕт дӕр уыцы хъуыддагӕн фӕдыл тыхсӕм. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, Хуыцауӕн табу, нырма йӕ дзыппӕй раздӕр йе гъдауы, йӕ культурӕ, йӕ историйы, йе взагы тыхӕн чи архайы, ахӕм адӕмтӕн ис. Афтӕ ӕрхъуыды кодтам Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Алан. Номӕй сӕ сбӕрӕг кодтам, сымах мах культуры тыхӕн, мах историйы тыхӕн, мах ӕвзагы тыхӕн зӕрдиагӕй архайут. Мах кӕд дард цӕрӕм, уӕддӕр уый зонӕм ӕмӕ уын кад кӕнӕм, нӕ сӕрӕй уын ныллӕг кувӕм. Иу майдан сымах фӕллойы разы, иу майдан ницы у, фӕлӕ ӕндӕр цы бакӕнӕм, иу майдан сцӕттӕ кодтам. Журналисттӕ, культурӕ ӕмӕ ахуырады кусджытӕ, фысджытӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕнады номӕй хӕрзиуджытӕ радтой дыууын авд адӕймагӕн. Се хсӕн уыд республикӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хъуысаты Садридин куыд загъта, афтӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы рӕзтмӕ уый бахаста стыр ӕвӕрӕн. Турчы цӕрӕг ирӕттимӕ ӕппыныдзух ӕмгуыст кӕны ирон националон уӕлӕдарӕсы дизайнер Гожысаты Изольда дӕр. Мӕйы размӕ Стамбулы сарӕзтой Кавказаг адӕмыхӕттыты фестиваль. Уым ӕхсӕнад Аланы минӕвӕрттӕ Турчы цӕрджыты базонгӕ кодтой Ирыстоны культурӕимӕ. Годжысаты Изольда мадзал саразынӕн стыр ӕххуыс бакодта. Ӕхсӕнадӕн балӕвар кодта национ уӕлӕдарӕс. Абон хъуыстгонд модельерӕн балӕвар кодтой кадджын хӕрзиуӕг. Мӕ бон зӕгъын у, зӕгъын у ӕрмӕстдӕр стыр бузныг. Ӕз фыццаг хатт нӕ райстон ахӕм лӕвар. Алы хатт дӕр хъуыды кӕнынц. Дзӕбӕх фӕсивӕд дзы ис, тынг архайынц ирон ӕвзагыл, ирон культурӕйыл, ирон цардыл. Ӕмӕ мӕ фӕфӕнды, цӕмӕй рӕсугъд уой нӕ коллективты хсӕн, цӕмӕй се ппӕтӕй рӕсугъддӕр уой, рӕсугъддӕр сӕхи ӕвдисой. Турчы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ сӕ фыдызӕхмӕ куы ссӕуынц, уӕд ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕнынц алайнаг гимназ дӕр. Ахуыргӕнӕндон мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕныныл ӕрвылбон кусы. Цы сабитӕ дзы ис, уыдон райсомӕй изӕрмӕ кӕсынц, дзурынц ӕмӕ фыссынц иронау. Гимназ рӕзгӕ фӕлтӕры ирон ӕвзагмӕ ӕнтыстджынӕй кӕй ӕмхиц кӕны, уый тыххӕй абон йӕ разамонӕг Цӕразонты Мӕдинӕ дӕр райста йӕ хӕрзиуӕг Турчы цӕрӕг ирӕтты номӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ ахӕм кадджын мадзал рауадзи, ӕмӕ адӕймаг цин дӕр уыйбӕрц цыма нӕ кӕнын, фӕлӕ ма мыл уӕлдай хӕсӕвӕрд цыма ӕрцыди, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ ӕмбарын ӕй, ныры уавӕры скъолайӕн йӕ бон цас у ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ цас сты, уыимӕ архайдзыстӕм, нӕ къухы ӕмӕ нӕ хъару цас у, нӕ бон цас у, уыйбӕрц архайдзыстӕм. Ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ Ирыстоны уыдзысты къуырийы кӕронмӕ, уӕдмӕ ма сын бирӕ мидисджын фембӕлдтытӕ уыдзӕн. Фӕлӕ сӕхи загъдау, абон уал сӕ сӕйраг хӕс сӕ къухы бафтыд. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Артур, Вадим Панченко, 15 регион.